נאכנישט געענדיגט. Okay, ווי לאמיר איז לאמיר אנהייבן אזוי. אונז האלט מיר דא דף נ ד עמוד דף נ ד נ ג עמוד ב' די לעצטע צוויי ווערטער. ס'איז געשטאנען אין די משנה אז okay ס'איז דא דאס האב איך געמאכט די משנה אין שווארץ, איך געמאכט רבי יוחנן אין רויט, און לאמיר יעצט זען ווי מ'האלט דא אין די סוגיא. עס האלט מיר אזוי, אין די משנה איז געשטאנען אזוי, וואס איז איינער מקדש מיט הקדש? Okay, איינער מקדש מיט הקדש, איז די הלכה איז א מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה, אויב אויב ס'איז ווי ווי אזוי ווען ס'איז חל. איז אונז האמיר געזען אז ר' מאיר האלט אז אז א שוגג, ר' מאיר האלט אז א שוגג איז די קידושין נישט חל און א מזיד איז יא חל, רבי יהודה האלט פארקערט אז א שוגג איז יא חל און א מזיד איז נישט חל. יעצט וואס איז געווען די שאלה? האבן אונז נעכטן געזען אז בעצם אין די תורה די פרשה פון מעילה שטייט ביי שוגג. Okay? יא, לאמיר focus ן אויף די פרשה פון מעילה שטייט ביי שוגג. וועגן דעם האלט רבי יהודה, לאמיר אנהייבן מיט רבי יהודה. רבי יהודה זאגט פשוט, אויב ס'איז דא מעילה ביי שוגג, וואס געשעט ביי מעילה? יענער איז מועל, די מאן געבט פאר די פרוי געלט, די געלט גייט ארויס לחולין, די פרוי מקודשת, ער איז מועל און פארטיג. מזיד איז נישטא קיין מעילה, so די געלט גייט נישט ארויס לחולין, די פרוי דארף צוריק געבן די געלט, איז וועגן דעם בשוגג איז דא מעילה, במזיד איז נישטא קיין מעילה, רבי יהודה לכאורה די פשטות, okay? וועגן דעם במזיד בשוגג איז מקודשת, און במזיד איז נישט מקודשת, פארוואס? ווייל ס'איז דא מעילה בשוגג איז נישטא קיין מעילה במזיד. יעצט וואס זאגט ר' מאיר די תנא קמא? תנא קמא זאגט פארקערט, תנא קמא זאגט אז ער האלט אז ס'איז נישטא קיין מעילה ב ב ער האלט אז ס'דא מעילה בשוגג, די דין פון מעילה איז נאר די בשוגג, אבער בשוגג גייט די געלט נישט ארויס לחולין. פארוואס? ווייל די פרוי וויל נישט. די פרוי וויל נישט אז מען זאל איר נוצן אז געלט זאל ארויסגיין לחולין. אדער די מאן וויל נישט ווייל די מאן וויל נישט, אדער ווייל ביידע, יא ער זאגט דאך אדער ווייל די פרוי וויל נישט, אדער ווייל די מאן וויל אויך נישט, ביידע ווילן נישט. יא אזוי האט רבי רבי מאיר נעכטן, רבי יוחנן נעכטן מסביר געווען שיטת רבי מאיר. Okay? יעצט במזיד איז חל, ווייל במזיד גייט ארויס געלט לחולין. אזוי דארט האלט מען נעכטן. דאס איז שיטת רבי יוחנן, דאס וואס שטייט דא איז שיטת רבי יוחנן. יעצט זאגט רב, חזני אמר רב חזני כל הזנים של ר' מאיר, עס איז נישט אמת, לא מצאנו הקדש בשוגג אין מתחל במזיד מתחל. דאס אז דו זאגסט אז לויט ר' מאיר, יא אונז focus ן דא אויף ר' מאיר, אז ער זאגט אז לא מצאנו אזא שיטה אין אלע משניות אז הקדש בשוגג אין מתחל במזיד מתחל. נאר וואס? נאר מ'איז ס'איז אייביג וואס? אז ס'ארבעט? ס'איז אנגעצינדן שוין? פיין. איז איז וועם קען מען געבן א shout פאר אידי פארן ארויסהעלפן די situation. איז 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 יא. איז זאגט ער אז פיין. זאגט זאגט אים רב עס איז נישט אמת. חזון אקאל איז דא משנה ולא מציני עקב שקר מסחל ומייז מסחל. ס'איז אייביג מסחל. לויט לויט רב האלט ר' מאיר זעהט זיך אויס רב איז נישט comfortable מיט זאגן אז לויט ר' מאיר איז שוגג אין מתחל, ווייל שוגג at end of the day איז די דין פון מעילה אייביג אין די תורה, איז ער זאגט מזיד איז טאקע מתחל נאר אויך שוגג איז מתחל. איי וואס איז פשט אין אונזער משנה? אונזער משנה דער שווארץ גייט אייביג בלייבן ווייל דער שווארץ איז אונזער משנה, איז די אונזער משנה שטייט שוגג לא קידש, אויב דו האלטסט אז הקדש איז אויך מתחל בשוגג וואלט שוגג אויך געדארפט דאס, זאגט ער ניין אונזער משנה רעדט בעצם אזוי, יעדע אנדערע הקדש וואלט ער אזוי געהאלטן, אונזער משנה רעדט פון א unique הקדש, וואס רעדט ער פון? כתנות כהונה שלא בלו, מען רעדט פון בגדי כהונה, א כהן איינער מקדש מיט בגדי כהונה, איז בגדי כהונה האט א פראבלעם, פארוואס? נארמאל וועל איך זאגן אז איינער deal ט מיט הקדש, איז ער ער האט גענומען געלט וואס באלאנגט פאר הקדש, זאג איך דעמאלטס אז בשוגג און במזיד גייט ביידע ארויס לחולין, אבער בגדי כהונה לא ניתנו תורה למלאכי השרת, ניתנו תורה למלאכי השרת, דהיינו די תורה איז נישט תובע זאלסט טון עפעס וואס דו קענסט נישט טון, בגדי כהונה מוז מען הנאה האבן פון, אפילו א מינוט, קענסט זאגן אז בגדי כהונה קענסטו הנאה האבן פון ווען דו טראגסט ווען דו טראגסט עס לשם העבודה, אבער די פינף מינוט פון די בית המוקד ביז דו קומסט אן צו די מזבח, דארט טוסטו נישט קיין שום עבודה, דארט ביסטו מועל בהקדש, האסט הנאה פון בגדי כהונה. Right? אויב אויב בגדי כהונה איז נאר געמאכט פאר בשעת די עבודה, איז יעדע second ווען ס'איז נישט די עבודה, און דו טראגסט בגדי כהונה און דו האסט הנאה דערפון ווייל ס'איז ווארעם אין די ווינטער, איז ביסטו מועל בהקדש? ניין, אלא מאי, בגדי כהונה בשוגג, דאס איז הנאה בשוגג. ווייל במזיד איז ער טאקע מועל. אבער ר' מאיר'ס טענה איז, לויט רב, אז. בגדי כהונה האט מען לכתחילה, די הקדש אין בגדי כהונה איז אז מ'איז נישט מועל אויף דעם בשוגג, ווייל אויב מ'וואלט יא מועל געווען בשוגג איז איז וואלט יעדער כהן מועל געווען אין דעם. so די משנה רעדט פון א unique דין פון בגדי כהונה, יעצט איינמאל בגדי כהונה איז מען שוין מועל בשוגג, איז שוין across the board אפילו נישט איז אים דער מענטש דער כהן הייבט אויף ער זעט אין זיין closet אינדערהיים זעט ער א bunch פון sets פון קליידער איינער פון זיי איז בגדי כהונה, הייבט עס אויף ער געבט צו איר זאגט אריין מקדש לי מיט דעם, איך האב נישט געכאפט זיין בגדי כהונה, היות איז בשוגג און היות בשוגג האט מען מתקן געווען אז בגדי כהונה זאל מען נישט מועל זיין, ווייל אויב מען יא וואלט מען יא מועל געווען בשוגג וואלט יעדער כהן מועל געווען בהקדש. וועגן דעם זאגט ער אז שוגג לא קידש. מען רעדט פון בגדי כהונה ווייל אין אין תורה למלאכי השרת. okay, ער מאכט אויך קומט ער. אונזער משנה רעדט פון בגדי כהונה. איז פארשטענדליך? לאמיר זען. ולא מצאנו הקדש בשוגג אין מתחלל במזיד מתחלל, דאס וואס דו ווילסט טענה'ן, רבי יוחנן, משנתנו, איי פארוואס אונזער משנה האט אזא דין, בכתנות כהונה שלא בלו, אז מען רעדט פון כתנות כהונה, פון בגדי כהונה וואס זענען נאכנישט אויסגעוועפט, מען קען עס נאך נוצן, הואיל וניתנו ליהנות בהן, היות מען מעג הנאה האבן דערפון משלא ניתנה תורה למלאכי השרת, וועגן דעם איז ממילא בשוגג איז אלגעמיין בשוגג בבגדי כהונה איז אין מתחלל ווייל מען קען ווייל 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 פון די תקנה, ווייל פון די לכתחילה'דיגע הקדש. דא זשע מיין. כתנות כהונה שבלו. מועלין בהן, דברי מאיר. כתנות כהונה וואס זענען וואס זענען אויסגעריבן איז מועל, מועל בהקדש, וואס באלאנגט פאר הקדש. אגב, וואס האט מען געטון מיט כתנות כהונה שבלו? ענינא דיומא, מען האט עס גענוצט פאר די פאקלען, פאר די lamps, פאר שמחת בית השואבה, האט מען געמאכט פון בגדי כהונה שבלו, דאס האט מען געטון מיט דעם, so למעשה מען האט עס גענוצט פאר הקדש, איז אויב איינער נוצט עס פאר זיך, מועלין בהן דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר לאו אפילו לא בלו, אפילו פרישע אויכעט, און דעמאלטס וואלסטו געזען אז מען איז מועל בהקדש, אז מען קען יא מועל זיין בהקדש ביי כתנות כהונה, זאגט ר' לא בלו דווקא. דווקא בלו, דווקא בגדי כהונה וואס זענען אויסגעוועפט, אויסגעריבן, נאר אזעלכע בגדי כהונה איז מען מועל, אבער בגדי כהונה וואס זענען נישט אויסגעריבן, פרישע נייע בגדי כהונה, נייע בגדי כהונה איז מען נישט מועל ווייל לא ניתנה תורה למלאכי השרת איז מען נישט מועל בשוגג. זייער גוט. תא שמע. מועלין בחדתין ואין מועלין בעתיקין. ר' מאיר אומר מועלין אף בעתיקין. okay. דעם דארף מען דא פארשטיין פון וואס מען רעדט. פון ווי לעבט די בית המקדש? בית המקדש ברענגט הונדערטער, אפשר אפילו מסתם קרוב צו טויזנט קרבנות א יאר, לכאורה. נישט קרוב, מער ווי, מסתם מער ווי טויזנט קרבנות א יאר. יא, ווייל דו האסט צוויי, האסט צוויי קרבן תמידין יעדן טאג, האסט א מוסף יעדע שבת, דו האסט, און א מוסף איז אפאר בהמות, יא? וואס האבן מיר יום השבת, שני כבשים בני שנה תמימה, שני עשר, שני עשרים סולת, די סולת קומט אויך פון די דאס, די יין די יין נסך, יא די נישט די גוי'אישע יין נסך, די נסכים קומט פון דעם, so דו האסט, יעצט האט מען געברענגט פרים, יא דו ווייסט פרים קאסט, דורך סוכות האט מען געברענגט 70 פרים, יא 70 פרים האט מען געברענגט, יעדע ערשטע טאג 14, געבן אמאל, דארף אמאל רעדן דערפון, fascinating concept, ווי אזוי די תורה האט געוויסע symbolisms און numbers, יא מען געט, ס'הייבט זיך אן ביי 14, 14 איז צוויי מאל זיבן, און ס'גייט 14, זיבן טעג ביז זיבן, די לעצטע טאג איז דא זיבן, היינט איז דא זיבן, היינט ברענגט מען זיבן, יא, עס גייט פון 14 ביז זיבן, total 70, און און מיט אילים, מיט זיבן כבשים, עס קאסט, ס'קאסט א פויטיקע, יא? יעצט נאכדעם איז דא די עבודה פון יום כיפור מיט די פרים, ברענגט אפאר פרים יום כיפור אויכעט, פיין, ווער צאלט? כלל ישראל צאלט פאר דעם. ווי אזוי צאלט כלל ישראל פאר דעם? מען מאכט א קאמפיין, די קאמפיין הייסט די קאמפיין במחצית השקל. ראש חודש אדר משמיעין על השקלים. דאס מיינט אז ראש חודש אדר קלאפט מען אויס אין אלע אידישע שטעט, יעדער זאל ברענגען א מחצית השקל, מען טאר נישט ברענגען מער, מען טאר נישט ברענגען ווייניגער, יעדער ברענגען א מחצית השקל פאר די בית המקדש. מען לייגט אריין א ריזיגע פושקע, וואס שטייט אויף דעם תקלין חדתין, תקלין חדתין מיינט נייע שקלים, יא, תקלין איז שקלים, חדתין איז ניי, נייע שקלים, דאס איז די שקלים פון די יאר. יעצט פון די ראש חודש אדר ביז די נעקסטע ראש חודש אדר איז די שקלים פון די יאר, און א גאנץ יאר whenever דו קומסט צו די בית המקדש לייגסטו אריין דיין מחצית השקל, און דריי מאל א יאר, פסח שבועות סוכות מיין איך, נעמט מען די שקלים און איז מנהג אז עס איז דא א ריזיגע קאסע, מען נעמט ארויס פון יענע קאסע מען לייגט עס אריין אין די אפיס, יא דאס איז די לשכה, דאס איז די אפיס פון די הקדש, און דארט טוט הקדש זיין ביזנעס. מין הקדש ווייסט וויפיל קרבנות קאסט. ווייל זיי טוען עס יעדע יאר, so זיי ווייסן וויפיל קרבנות גייט קאסטן פון פסח ביז שבועות. יא, ס'איז אלע פסח קרבנות, די עומר, די שתי הלחם, די שתי הלחם קומט שוין מסתם פון די נעקסטע דאס. okay, דאס איז די קאסע, די קאסע ווייסט וואס עס קאסט, זיי נעמען ארויס געלט פון דארט. פיין. וואס געשעט מיט דאס בלייבט איבער צום סוף? סוף יאר גייט דאך איבערבלייבן אין די אין די קאסע. דאס הייסט שיורי וואס? געווענליך דא א shortage. איז בית המקדש איז נישט דא אזא זאך, ס'איז נישט נאר נישט דא קיין shortage, זיי נעמען אריין א חשבון אז ס'גייט זיכער זיין מער. so וואס טוט מען מיט דאס וואס בלייבט איבער? דאס איז שיירי הלשכה. שיירי הלשכה קויפט מען מיט דעם די הוצאות פון די שטאט. יא, מען בויט די ווענט פון די שטאט, מען pave ט די road. ירושלים, ירושלים איז א הייליגע שטאט, יעדע זאך אין ירושלים איז הייליג. להבדיל, היינט קען מען עס נישט אזוי גוט פארשטיין, אבער להבדיל Vatican City איז ממש די בעצם די opposite, ס'איז א שטאט וואס די גאנצע שטאט דרייט זיך ארום איין זאך. און ממילא יעדע זאך אין די שטאט איז הייליג, ווייל יעדע שטאט קומט אן די קאסע פון וואס מען רעדט פון, יא? so דאס איז בעצם ירושלים. ירושלים, יעדע שטיין אין ירושלים האט א חשבון, ס'האט א separate, יא, דאס איז די גאנצע, דאס איז די קאנצעפט פון ירושלים. יעצט, דאס קומט, וואס? האסט געדארפט צאלן taxes אן דעם, דאס האט נישט קיין שום שייכות מיט taxes, דאס איז, דאס האט צו טון מיט, יעצט ירושלים קען זיין האט טאקע נישט געהאט קיין property tax, ווייל ירושלים האט נישט באלאנגט פאר קיינעם, so מצד אחד האסט קיין ownership, אויב דו וואוינסט אין ירושלים, דו, אויב דו ביסט lucky גענוג צו וואוינען אין ירושלים, יעדער וואס וויל, א יעדער איד וואס וויל קען קומען וואוינען אין א הויז, עס באלאנגט נישט פאר דיך, נאר וואס, קענסט אים בעטן געלט פאר די, פאר די בעט מיט די טירחה וואס דו האסט, אבער בעצם ירושלים באלאנגט פאר כלל ישראל. יעצט נחזור לענינינו צו אונזערע, צו אונזער פושקע. איז דא דער פושקע וואס וואס בלייבט איבער? א שיירי הלשכה. זייער גוט. דו ביסט נישט געווען אין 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 ארץ ישראל לעצטע יאר, קומסט די יאר, ס'איז דיך נישט אנגעקומען צו ברענגען די מחצית השקל פון לעצטע יאר, דארפסטו ברענגען די מחצית השקל פון לעצטע יאר, ס'העלפט נישט, קענסט נישט ברענגען יעצט א שקל, ווייל פון די יעריגע קרבנות ווילן די וויל די תורה נישט דו זאלסט זיין מער represented ווי any אנדערע איד. די די גאנצע idea דערפון איז אז יעדע קרבן וואס מ'ברענגט האט יעדע איד א equal שותפות. עס קומט פון כלל ישראל. אויב דו גייסט ברענגען א גאנצע שקל און איך ברענג א האלבע שקל ביסטו מער represented אין די קרבנות. די יאר קענסטו נאר אריינלייגן א האלבע שקל. וואס וועסטו טון מיט דיין האלבע שקל? די תקלין עתיקין, די אלטע שקלים, דאס וועסטו לייגן אין די פושקע פון שיירי הלשכה, דאס גייט אין יענע פושקע. וואס טוט מען מיט דעם? מען קויפט די צרכים פון די שטאט. so דאס די הער די גמרא'ס קשיא. די גמרא זאגט אז לויט ר' מאיר איז מען מועל בהקדש אין עתיקין אויך. מען איז מועל בהקדש אין די לעצטע יעריגע סחורה, אין די שיירי הלשכה, מען איז מועל בהקדש אין די שטיינער פון ירושלים. זאגט די גמרא, אויב ר' מאיר האלט אין אונזער משנה אז בגדי כהונה איז מען נישט מועל ווייל לא ניתנו תורה למלאכי השרת, וואלט מען אויך נישט געדארפט מועל זיין אין די שיירי הלשכה, וואלט מען נישט געדארפט מועל זיין אין די ווענט פון ירושלים, ווייל לא ניתנו תורה למלאכי השרת, ווען איך גיי אין די וואנט אין ירושלים און איך וויל זיך אנליינען אויף די וואנט, איז איך, יעדער גייט מועל זיין בהקדש אין די ווענט פון ירושלים, נישטא אזא זאך, דו קענסט נישט לייגן roads און זאגן מען זאל נישט הנאה האבן, אוודאי איז מען הנאה, יעדער האט הנאה. איז ממילא איז איז די איז די איז איז פרעגט די גמרא דו האסט יעצט געזאגט לויט ר' מאיר אז מ'איז נישט מועל פארוואס האלט ר' מאיר לא קידש אין די משנה ווייל מ'איז נישט מועל בהקדש אין בגדי כהונה ווייל לא ניתנו לא ניתנו תורה למלאכי השרת אויב אזוי פארוואס האלט ר' מאיר אז מ'איז מועל אין שיירי הלשכה לכאורה שיירי הלשכה וואס מ'קויפט פון דעם די ענינים פון ירושלים וואס דאס inevitably מוז מען הנאה האבן פון. איז אויב אזוי וואלט ר' מאיר געדארפט האלטן אז מען וואלט נישט געדארפט מועל זיין אין דעם, לאמיר זען אינעווייניג. תא שמע מעלים בחדין, מען איז נאר מועל אין די נייע שקל. ואינו מעלין בעתיקין, מען איז נישט מועל אין די אלטע. אזוי האלט די תנא קמא. ר' מאיר אומר, מעלין אף בעתיקין. שהיה ר' מאיר אומר, מעלין בשיירי הלשכה. פרימא ואמאי, ניין מועל וניתנו ליהנות, מען מעג הנאה האבן דערפון. לפי שלא ניתנה תורה למלאכי השרת. פארוואס? די חומת העיר ומגדלותיה, די חומה מיט די מיט די מיט די מיט די towers פון ירושלים, ווי ווי ווערט געצאלט דערפון? משיירי הלשכה עשו. דתנן, חומת העיר ומגדלותיה וכל צרכי העיר, אלע צרכים פון די שטאט, באין משיירי הלשכה. היות דאס אלץ קומט משיירי הלשכה, און היות מענטשן inevitably גייען הנאה האבן פון די, ס'איז נישט נאר דעם, ס'איז געמאכט הנאה האבן צו הנאה האבן דערפון, און היות מען קען הנאה האבן דערפון וואלט מען נישט געדארפט מועל זיין אין דעם. און ממילא וואלט געדארפט אויסקומען לויט ר' מאיר אז פון שיירי הלשכה וואלט מען נישט געדארפט מועל זיין, אזוי ווי די תנא קמא. יא? okay. ס'איז אביסל נישט קלאר. דו זאגסט נאר גוט ווייל דו ווילסט איך זאל גיין ווייטער. הע? יא ס'איז קלאר? זייער גוט. זאגט די גמרא אין הכי נמי לא תימא ר' מאיר אלא אימא רבי יהודה. די שיטה וואס דו האסט יעצט געזאגט גייט לויט רבי יהודה, ס'גייט נישט לויט ר' מאיר. ס'איז נישט ר' מאיר אומר אז מועלין אף בעתיקין, ס'איז רבי יהודה אומר מועלין אף בעתיקין, ס'שטימט געוואלדיג, ווייל אויב אונזער משנה רעדט פון כתנות כהונה, וואס איז די מחלוקת צווישן ר' מאיר און רבי יהודה? דער מחלוקת ר' מאיר און רבי יהודה איז אין אונזער משנה, אויב אונזער משנה רעדט פון כתנות כהונה, איז די מחלוקת ר' מאיר און רבי יהודה איז אויב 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 איך זאג אז לא ניתנה תורה למלאכי השרת אדער נישט. meaning, אוודאי לא ניתנה תורה למלאכי השרת, אבער לאמיר קלאר, לאמיר לאמיר עס גוט קלאר מאכן, ווער עס דארף מיר אריינלייגן אין די chart. מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה אויב איך האלט אונזער משנה רעדט פון כתנות כהונה איז, איז אויב איך אויב די fact אז איך גיי anyway הנאה האבן דערפון אויף א געוויסע אופן בשוגג, אויב וועגן דעם זאל איך איבעראל זאגן across board נישט מועל בשוגג. יעדער איז מודה אפילו אין די ברייתא אז ווען איך גיי אין די גאס ירושלים איך האב הנאה פון די road און איך האב הנאה פון די חומה אז איך בין נישט מועל בהקדש. די שאלה איז וואס איז יעצט אויב איך נוץ די road פאר מיין אדער די וואנט פאר מיין פריוואטע צרכים וואס איז דעמאלטס? איז מען מועל אדער נישט? דאס איז די שאלה דא, right? מיר יעדער איז מודה. פארוואס איז מען נישט מועל סתם אזוי אז מען גייט אויף דעם? ווייל ס'איז געמאכט פאר דעם. אבער ס'איז הקדש. גערעכט, אבער די הקדש איז געמאכט אז מ'זאל עס נוצן. די שאלה איז ווען איך נוץ עס פאר מיין אייגענע צרכים. דאס איז די שאלה. רבי יהודה איז אויך מודה אז א כהן אויף די וועג צו די סאו אז דו נוצט פאר דיין אייגענע צרכים דעמאלטס איז דאך די לא ניתנה תורה שוין נישט קיין קשיא. ניין, הער. מחלוקת איז אזוי. מחלוקת איז, רבי יהודה, וואס רבי יהודה משוגע, רבי יהודה האלט אז יעדער כהן אויפן וועג פון די בית המוקד ביז די בית המקדש וואס איז א five minute walk און ער טוט נישט קיין עבודה איז דארט איז ער מועל בהקדש? לא יעלה על הדעת. נאר וואס? נאר רבי יהודה האלט אז אין הכי נמי, דאס דאס איז לצורך עבודה, און לצורך עבודה ביסטו נישט מועל בהקדש. אבער וועגן דעם זאלסטו שוין נישט זיין קיין מעילה ביי בגדי כהונה? ס'איז נישט מסתבר. ר' מאיר האלט ניין, ר' מאיר האלט אז אויב וואלט איך אויב האב איך הנאה פון די דא ביז דא וואלט איך יא מועל געווען. און וועגן דעם בין איך נישט מועל, און איך בין נישט מועל across the board, בשוגג בין איך נישט מועל אויף עפעס וואס איך גיי inevitably הנאה, inevitably הנאה האבן. במזיד אויך נישט. במזיד יא, ווייל במזיד וויל איך מועל בהקדש זיין. שטייט נישט קיין מילה במזיד. לויט לויט ר' מאיר, אה ניין, אונז זאגן מיר נישט אזוי, אונז דארף מען דא אריינלייגן שיטות, איין מינוט, איין מינוט, so אונז דארף מען דא אזוי, לויט ר' מאיר רעדט מען פון בגדי, לויט רב רעדט מען דא פון בגדי כהונה שלא בלו, האלט ער אז די סיבה פארוואס לא קידש איז ווייל איז ווייל איז ווייל אז מען רעדט פון כתנות כהונה, מען דארף דא שרייבן אז מען רעדט פון כתנות כהונה. כתנות כהונה און איין מינוט. בוואטער במזיד, דאס איז גוט. איז יעצט זאגט ער אזוי, איין מינוט. אויב אונז רעדן מיר נאר פון כתנות כהונה דא, יא? מען רעדט נישט פון סתם הקדש, מען רעדט נאר פון כתנות כהונה, פון בגדי כהונה. ער זאגט, איז איז ער זאגט אז לא קידש, פארוואס לא קידש? לא ניתנה תורה למלאכי השרת, און וועגן דעם, און היות לא ניתנה תורה למלאכי השרת, ממילא קען איך במזיד הנאה האבן פון בגדי כהונה, און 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 ר' מאיר, רבי יהודה טענה'ט, ניין, אז אפילו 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 ס'איז דא א סברא פון לא ניתנה תורה למלאכי השרת, אפילו אויך איז מען איז איז מען דאס איז נאר איז איז אין הכי נמי ווען איך נוץ עס לצורך עבודה אדער איך גיי אויף די גאס אזוי ווי א נארמאלע מענטש איז געמאכט צו גיין אויף די גאס בין איך טאקע נישט מועל אבער אויב איך נוץ די גאס פאר מיין פריוואטע צרכים צו טון עפעס א משוגענע זאך וואס איך בין נישט געמאכט צו טון בין איך יא מועל. דאס איז וועגן מען האט יעצט געטוישט די גירסא לאמיר עס קוקן אינעווייניג יא? איך גיי אנהייבן פון אנהייב פון די עמוד און מען גייט ליינען דריי פערטל פון עמוד. אמר רב חזינו הקדוש דא נראה שמיים ורב מליצי נגד בשוגג עם ישראל במזיד מסחל. און משנתנו בכתנות כהונה שלא בלו. מען רעדט פון גוטע בגדי כהונה וואס מען קען נאך נוצן. הואיל וניתנו ליהנות בהן היות מען מוז הנאה האבן דערפון, ס'איז געמאכט הנאה האבן צו דערפון, און לפי שלא ניתנה תורה למלאכי השרת, און ממילא איך anyway הנאה האבן דערפון, און ממילא זאג איך across the board בשוגג איז מען נישט מועל בהקדש ביי בגדי כהונה. און ממילא אויב איך בין מקדש א פרוי בשוגג מיט בגדי כהונה בין איך נישט מועל, ווייל בגדי כהונה איז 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 דארט איז בגדי כהונה לכתחילה איז מען מג איז מען מקדיש על דעת אז בשוגג גייט מען הנאה האבן דערפון. זאגט די גמרא ס'שטימט נישט, נישט תא שמע, כתנות כהונה שבלו, אויסגע. ריבענע בגדי כהונה, מועלין בהן, מ'איז יא מועל די לויט ר' מאיר, זאגט ר' מאיר לאו אפילו לא בלו אפילו ווען ס'איז נאך נישט אויסגעריבן, ווען מ'קען עס נאך נוצן, מ'קען עס נאך טראגן אין די בית המקדש, זאגט די גמרא ניין, לא בלו דווקא, נאר אויב ס'איז בלוי וואס דעמאלטס קען מען עס שוין נישט נוצן אין די בית המקדש, וואס דעמאלטס איז שוין נישט דא די קאנצעפט אז בשוגג גייט מען anyway דאס ווייל קיינער נוצט עס שוין נישט, איז דעמאלטס איז דא מעילה, אבער היות דעמאלטס איז דא מעילה בשוגג, אבער אבער בגדי כהונה וואס איז נאך פריש וואס מ'קען נאך טראגן, היות ווען מ'טראגט עס איז נישט דא קיין מעילה, איז אפילו ווען מ'קען שוין פאראן נישט דא קיין מעילה. תא שמע, מעלין בחדתין, אין די נייע שקלים איז דא מעילה, ואין מעלין בעתיקין, מ'איז נישט מועל בהקדש מיט די אלטע שקלים, פארוואס? ווייל די אלטע שקלים נוצט מען נישט פאר די בית המקדש, מ'נוצט עס פאר די זאכן פון די שטאט וואס מענטשן קענען האבן דערפון anyway. ר' מאיר אומר פארקערט, נישט פארקערט, זאגט מעלין אף בעתיקין, שהיה ר' מאיר אומר, מועלין בשיירי הלשכה. פיין, פרעגט די גמרא אמאי נימא, היות אונז האבן יעצט געלערנט אין די משנה אז ר' מאיר האלט די סיבה וואס בשוגג איז מען איז נישט מקדש ביי בגדי כהונה ולא ניתנו וניתנו לנו זמן וואס נישט נאך השרת, איז אויב אזוי דא אויכעט, פארוואס דהא חומת העיר ומגדלותיה בשיירי הלשכה אסור תנך ומגדלותיה וכל צרכי העיר בשיירי הלשכה? אויב אזוי איז אויב די פון די roads איז מען אויב פון די roads מוז מען הנאה האבן פון בשוגג, איז אויב אזוי וואלט מען נישט געדארפט מועל זיין אין דעם. זאגט די גמרא אין הכי נמי, לא תאמר ר' מאיר אלא אימא רבי יהודה, תא שמע, דתניא אמר רבי ישמעאל ברבי יצחק, אבני ירושלים שנשרו, א וואנט פון די חומה פון ירושלים איז ארויסגעפאלן. מועלין בהם דברי ר' מאיר. אה, איז ר' מאיר זאגט מ'איז מועל אין דעם. איז דאס איז ווייטער אזוי ווי די ר' מאיר וואס מ'האט געזען אין די ברייתא, נישט אזוי ווי דו האסט געוואלט איינזעצן. אויב אויב איך זאג דיך אז מ'איז מועל אין א שטיין פון ירושלים וואס פאלט ארויס, לכאורה פון די ווענט פון ירושלים האט מען דאך יעצט געשמועסט, מוז מען הנאה האבן דערפון, און אויב ר' מאיר'ס philosophy איז אז אויב דו גייסט הנאה האבן דערפון, גייסט anyway, גייט די תורה לכתחילה עס דיך נישט מחייב זיין בשוגג, איז דאמאלס וואלט מען נישט געדארפט מועל זיין פון אבני ירושלים שנשרו. זאגט גמרא ווייטער, לא תאמר ר' מאיר אלא אימא רבי יהודה. גמרא אי רבי יהודה, ירושלים היא מקודשת, קען דאך זיין לויט רבי יהודה, ווייל רבי יהודה האלט אז ירושלים איז נישט קדוש, meaning ירושלים, די ווענט פון ירושלים זענען נישט קדוש. פארוואס? והתנן. די הלכה ביי א נדר איז, וואס מיינט א נדר? א נדר איז ווען איינער זאגט דער טיש זאל זיין פאר מיך אזוי ווי א קרבן. יא, דאס מיינט אז איך זאג אז דאס זאל זיין הייליג פאר מיך אזוי ווי א קרבן. אויב ער זאגט כאימרא כדירים, דאס איז אזוי ווי די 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 אזוי ווי ס'איז דאס איז צו מיך אזוי ווי די קרבן תמיד. יא, וואס געשעט? עס ווערט אסור אויף מיך. right? ווייל איך האב געזאגט זיי ווערן, אויב איך זאג ס'ווערט כעצים, אזוי ווי די עצים פון די מזבח, כאישים, אזוי ווי די זאכן וואס גייען אריין אויף די פייער פון די מזבח, כהיכל, כמזבח, כירושלים, אויב איינער זאגט any פון די הייליגע זאכן, וואס געשעט? ווערט די זאך וואס ער וויל מאכן הייליג ווערט עס קדוש. יא, רבי יהודה אומר, כל האומר ירושלים לא אמר כלום. ירושלים נישט. ווייל זאג מיר איי וכי תימא משום דלא אמר כירושלים? ניין, והתניא רבי יהודה אומר כל האומר כירושלים לא אמר כלום. עד שידור בדבר הקרב בירושלים. ער דארף ברענגן אויף עפעס וואס מען ברענגט א קרבן אין ירושלים. אויב אזוי זעסטו דא אז רבי יהודה האלט אז אז ירושלים אליין איז נישט קדוש. אויב אזוי קענסטו מיך דא שוין נישט ענטפערן. ביז יעצט יעדע מאל איך האב דיך געפרעגט א קשיא, איך האב דיך מוכיח געווען אז ר' מאיר האלט, יעדע מאל ביז יעצט איך האב דיך מוכיח געווען אז ר' מאיר האלט אז מ'איז מועל אין ירושלים, וואס האסטו מיך געענטפערט? נע, עס איז נישט ר' מאיר עס איז רבי יהודה. דא קענסטו מיך נישט זאגן רבי, דא האב איך א ברייתא, רבי יהודה זאגט קלאר אפן און גראב, ירושלים איז נישט קדוש. אויב אזוי קענסטו מיך שוין נישט זאגן אז ירושלים איז קדוש לויט רבי יהודה, אויב אזוי פארוואס איז מען מועל אין די ווענט פון ירושלים? זאגט די גמרא תרי תנאי אליבא דרבי יהודה, ס'איז דא צוויי מסורות לויט רבי יהודה, איין מסורה איז די אלע ברייתות מ'האט פריער געלערנט, און יענע אלע ברייתות האלטן, אונז האמיר טאקע געטוישט די גירסא, און און די אלע ברייתות האלטן אז לויט רבי יהודה איז שיירי הלשכה איז הייליג. ווייל ער האלט נישט פון די סברה פון לא ניתנו אזוי ווי מ'זעט דא ער האלט נישט פון די סברה פון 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 לא ניתנו תורה למלאכי השרת און ממילא די ווענט פון ירושלים איז הייליג anyway meaning אזוי די וואקסט אין די גאס די לאנדסט זיך אן אויף די וואנט אפשר איז אויך נישט קיין פראבלעם אז אויב די נעמסט אויב די טוסט מיט דעם עפעס און די לייגסט אריין א nail און הענגסט אויף דעם דיין coat דאס איז יא א מעילה לויט ר' מאיר לויט רבי יהודה ווייל רבי יהודה האלט אין הכי נמי אויף די נאטירליך אופן לא ניתנו תורה למלאכי השרת אבער ווען די נעמסט עס ארויס פון יענע השתמשות דאס איז א פראבלעם און ר' מאיר האלט היות לא ניתנו תורה למלאכי השרת איז נישטא קיין מעילה בשוגג. דאס איז איין מסורה לויט רבי יהודה. די אנדערע מסורה לויט רבי יהודה איז ניין ירושלים לכתחילה נישט הייליג. פיין. תרי תנאי אליבא דרבי יהודה. אמר עולא. משמיה דבר פדא. יעצט. דאס איז רבי יוחנן און די רויטע ראב"ד די blue. יא? מסביר זיין די משנה. יעצט. ער, לאמיר קלאר מאכן די צוויי מהלכים. די ערשטע מהלך האט געזאגט, האט געטענה'ט, אז לויט ר' מאיר, אונזער עיקר מחלוקת איז ר' מאיר, ווייל רבי יהודה בעצם איז די classic שיטה פון הקדש. יא, רבי יהודה בעצם איז איז פארשטענדליך, אונז גיימער, די גמרא גייט שוין זאגן די הלכה ווי רבי יהודה, ווייל רבי יהודה בעצם איז די נארמאלע השקפה פון הקדש, און דאס איז אז הקדש איז גייט נאר ארויס לחולין בשוגג. דארט איז דא די דין מעילה, די קרבן, די חומש. אלעס איז דא בשוגג, במזיד איז גארנישט דא, במזיד גייט נישט ארויס קיין הקדש, דאס איז classic רבי יהודה. יעצט אונז וויל מיר פארשטיין ר' מאיר, פארוואס האלט ר' מאיר פארקערט, אז בשוגג לא קידש במזיד קידש? איז אונז האבן מסביר געווען ערשט, לויט אונזער ערשטע שיטה איז אז ר' מאיר האלט אז ס'איז נאר דא, אז אין הכי נמי די קרבנות פון מעילה מיט אלעמען איז דא בשוגג, אבער הקדש גייט ארויס נאר במזיד, ווייל קיינער וויל נישט בשוגג זיין דער וואס טוט א עבירה, איינער וויל טון א עבירה במזיד, go ahead, אבער בשוגג זאג איך אז קיינער האט נישט געוואלט ארויסנעמען הקדש לחולין, דאס האבן אונז נעכטן געשמועסט, דאס איז שיטת רבי יוחנן, רב האלט ניין, רב האלט ר' מאיר האלט אייביג איז הקדש מתחלל, בין במזיד בין בשוגג, איי פארוואס ביי אונז בשוגג נישט, ווייל אונז רעדן מיר לערנען אין די תורה מלאכי השרת. קומט בר פדא, בר פדא גייט זאגן ווי רבי יוחנן נאכן. אמר ר' משמיה דבר פדא, אומר היה ר' מאיר, הקדש במזיד מתחלל, בשוגג אין מתחלל, אזוי האבן מיר נעכטן געלערנט, ולא אמרו בשוגג מתחלל, און די אלע דינים אז בשוגג איז דא הקדש וואס אונז האבן געשמועסט און מעילה, אלא לענין קרבן בלבד, ס'איז נאר פאר א קרבן. פרעגט די גמרא, עס מאכט דאך נישט קיין sense, אויב איך קען נישט מועל זיין בהקדש בשוגג, meaning ס'איז דא א פראבלעם, אונז האבן געזאגט אז די דין מעילה פון א קרבן און פון א חומש, דאס איז דא בשוגג, אבער די געלט גייט נאר ארויס במזיד, סאו ער קען נישט ארבעטן, ווייל אויב ס'איז נישט דא קיין מעילה בשוגג האב איך גארנישט געטון, פארוואס ברענג איך א קרבן? טא ניין. אלא, קרבן במאי מחייב, פארוואס בין איך מחיוב? גמרא, ניין, אלא כתב רב פירוש משמיה דבר פדא, אומר ר' מאיר, הקדש במזיד מתחלל, בשוגג אין מתחלל, ולא אמרו בשוגג מתחלל, אלא לענין אכילה בלבד. ווען איך עס עס בשוגג, פיין. meaning אזוי, הקדש דורך א transaction נישט דא, אין אנדערע ווערטער, ר' מאיר האלט, נישט דא קיין מעילה ביי א transaction בשוגג. meaning אז נישט נאר בשוגג. די דין קרבן מעילה, מען ברענגט נישט קיין קרבן, מען ברענגט נישט קיין חומש ביי א transaction בכלל. איי, פארוואס ברענגט א שוגג א קרבן? ווי ברענגט א שוגג א קרבן? לכאורה לויט דיך ביי א transaction גייט עס נישט ארויס. פארוואס ברענג איך א קרבן? טענה איך נאר, ברענגסט נישט קיין קרבן, דו ברענגסט נאר א קרבן בשוגג ווען דו עסט עס בשוגג. סאו אויב ס'איז דא א loaf פון ברויט וואס איז הקדש, איינער האט געזאגט כאמרה, כעצים, כדירים, כאישים, כהיכל, יא? איינער האט געזאגט עני פון די לשונות אויף א loaf פון ברויט, יעצט דער ברויט געווארן הקדש, יעצט קומסטו און דו עסט עס בשוגג, דעמאלטס קענסטו מיך שוין נישט זאגן אז transaction גייט יעצט שוין נישט נוגע, right? so אויב איינער, ס'איז נישט דא, און וועגן דעם איז ברענגסטו א קרבן, ברענגסטו א קרבן, א קרבן מעילות, אבער, אבער ביי א transaction, איינער קויפט עפעס מיט דעם, אדער איינער מקדש א פרוי מיט דעם, בשוגג גייט נישט ארויס ווען זיי האבן געשמועסט ווייל קיינער וויל נישט, און במזיד גייט נישט ארויס ווייל ס'נישט דא קיין נישט דא קיין במזיד. ניין, במזיד קידוש. במזיד גייט יא ארויסגיין, I'm sorry. במזיד גייט עס ארויסגיין, עס גייט נישט זיין קיין קרבן מעילה אויף דעם, עס גייט ארויסגיין ווייל דו ווילסט. אונז האבן געשמועסט פארוואס גייט נישט ארויס בשוגג ווייל דו ווילסט נישט. במזיד ווען דו ווילסט יא, מען האט נעכטן געשמועסט, יא א פרוי וויל נישט זיין דער וואס דורך איר גייט די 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 הקדש ארויס לחולין. so ס'גייט ארויסגיין אבער ס'נישט דא קיין מעילה אויף דעם. מעילה איז נאר בשוגג. ניין, ווי דא כרת? יא, קומט דיך פעטש. אמר רב נחמן, אמר רב אדא רב אהבה. אה, מ'דארף אויסמעשן, אויסמעקן די גאנצע chart. ניין ניין ניין, מ'גייט, ניין ניין ניין. so, מעשר, יעצט דאס איז אלץ הקדש. וואס איז ביי מעשר? so אונז האבן געזען די משנה די פרי די פריערדיגע דין אין די משנה. וואס איז געשטאנען אין די משנה? וואס איז געשטאנען אין די משנה אויף נ בית ביי מעשר? במעשר שני בין בשוגג בין במזיד לא קידש. מ'קען זייער גרינג דא אריינצושרייבן. דאס איז מעשר, יא? מעשר. איין רגע, וואס ווי ווי האלט דער, איין מינוט, ער האלט דאס לא קידש. וואו דאס איז א מורא'דיגע board דאס. okay, די גרין איז מעשר, okay? so ר' מאיר האלט, אונז האבן געשמועסט, ר' מאיר האלט אז מעשר שני ממון גבוה. וועגן דעם מעשר שני ממון גבוה, ס'באלאנגט נישט פאר דיך, ס'באלאנגט פאר די אייבערשטער. okay, אונז האבן יעצט געענדיגט רעדן פון הקדש, אונז האבן נאכנישט געענדיגט, אבער אונז האבן יעצט געדילט מיט הקדש. לאמיר צוריק גיין צו מעשר שני. מעשר שני איז צוויי פון זעקס יאר. דארף איז פיר פון 6 יאר, פיר פון יעדע 6 יאר, יא, יאר number 1, 2 און יאר number 4 און 5 איז ברענגט מען מעשר שני. דאס מיינט, יא, די צווייטע 10% דארפסטו נעמען קיין ירושלים און עסן. אונז האבן געזען א מחלוקת נעכטן. די שאלה איז, ווען איך עס אין ירושלים, וועמענס עסן עס איך? איך עס מיין עסן וואס די אייבערשטער האט מיך געהייסן עסן אין ירושלים, אדער איך עס די אייבערשטער'ס עסן וואס די אייבערשטער לאזט מיך עסן אין ירושלים? Tremendous נפקא מינה. וואס איז נפקא מינה? אויב איך האלט אז ס'איז ממון גבוה, אזוי ווי ר' מאיר, בין בשוגג בין במזיד לא קידש, איז נישט דיינס. יא, וועגן דעם לא קידש די green. מה שאין כן לויט רבי יהודה איז בשוגג לא קידש, איז מיין אייגענע עסן. בשוגג לא קידש האבן מיר נעכטן געשמועסט. אדער ווייל די מאן וויל נישט, אדער ווייל ביידע ווילן נישט. אדער ווייל די פרוי וויל נישט, ווייל זי וויל נישט שלעפן יעצט סחורה קיין ירושלים, אדער ווייל ביידע ווילן נישט, ווייל די מאן וויל נישט זי זאל פארלירן די ירושלים. אבער במזיד קידש, אויב דו ביסט מסכים, go ahead. יעצט וואס איז די הלכה אין די גאנצע chart? לאמיר זען. אמר ר' נחמן אמר רב אדא בר אהבה הלכה כר' מאיר במעשר, די הלכה איז ווי ר' מאיר במעשר, אז וואס? אז מעשר שני ממון גבוה, הואיל וסתם לן תנא כוותיה, והלכה כרבי יהודה בהקדש, הואיל וסתם לן תנא כוותיה. פיין. איז די green איז די הלכה ווי ר' מאיר, און די שווארצע איז די הלכה ווי רבי יהודה. פיין. יעצט לאמיר זען וואס זענען די ראיות פאר דעם. תנא כוותיה דר' מאיר במעשר מאי. דתנן. פיין. וואס איז די הלכה? יעצט אונז האמיר געשמועסט, לאמיר גיין יעצט צו א basic דין וואס הייסט ערלה. ס'איז דא א כרם, ס'איז דא א vineyard, ביסט א vineyard, די ערשטע 3 יאר טארסטו נישט עסן די פרוכט, דארפסט ווארפן אין garbage, קענסט גארנישט טון מיט דעם. ס'הייסט ערלה, right? די ערשטע 3 יאר איז ערלה. דאס גייט אין garbage. אסור בהנאה, ס'איז גארנישט ווערט. פיין, דאס איז ערלה. פערדע יאר האט אלע פירות אין די פערדע יאר האבן א דין פון מעשר שני. דאס הייסט כרם רבעי. מען דארף נעמען די פירות און עסן אין ירושלים. יעצט, okay, פארשטענדליך דערווייל? Year number 4, אלע פירות איז גארנישט, נישט קיין תרומות, נישט קיין מעשרות, גארנישט. ס'גייט straight צו ירושלים. אזוי מיין איך. כ'מיין אפילו ס'איז נישטא קיין תרומות און מעשרות אויך נישט. לכאורה די אמת איז, ס'איז לכאורה תלוי אין זעלבן מחלוקת, כ'בין נישט זיכער. לאמיר זען, יא? יעצט, וואס די, יא, okay. הלכה number 1 pertaining צו די פערדע יאר איז אז מ'עסט עס אין ירושלים. הלכה number 2, יעדע כרם, יא, דו האסט א כרם, איז דא הלכה אז אזוי ווי אין א פעלד, דו דארפסט איבערלאזן, חוץ פון די תרומות און מעשרות און מעשר עני, מעשר שני, אלע זאכן וואס דו דארפסט געבן, דארפסט איבערלאזן געוויסע זאכן אין די פעלד פאר די עניים. פאה, לקט שכחה פאה, ביי א נארמאלע פעלד, און אנשטאטס לקט און שכחה, ביי א vineyard איז דא א special הלכה פון פרט און עוללות, meaning ס'איז די equivalent פון לקט און שכחה, ס'מיינט אז די קליינע, איז דא קליינע פיצי grapes וואס גייט קיינמאל נישט גרויס ווערן, דאס דארפסטו איבערלאזן פאר די עניים, דאס איז די, דאס איז די פרט מיט עוללות, ס'איז די פרט איז מיין איך די קליינע, עוללות איז די קליינע און פרט איז איך געדענק נישט פונקטליך וואס די וואס each איז, אבער זיי זענען די קליינע פירות און די פארגעסענע זאכן אין די די פיין, okay? יעצט דא א מחלוקת בית שמאי בית הלל, אויב א כרם רבעי, דהיינו די פערדע יאר, דארף איך איבערלאזן פאר די עניים אדער נישט? וואס איז די מחלוקת? וואס איז די מחלוקת? פארוואס זאל איך יא אדער נישט דארפן לאזן? Exactly, דאס איז די מחלוקת. מחלוקת איז, יעצט, כרם רבעי האט די זעלבע דין ווי מעשר שני, לאמיר זאגן דאס איז א given, יא דאס גייט מען אויסלערנען. So כרם רבעי האט די דין פון מעשר שני. So אויב בית הלל, וואס ער איז אונזער רבי, אויב בית הלל האלט אז די פערדע יאר איז נישט דארף מען גארנישט געבן פאר די עניים, אדער אויב ער האלט אויכעט אז די פערדע יאר איז פירות דארף מען ארויסרוקן פון די היים בזמן הביעור, וואס דאס מיינט אז די הייליגע זאך וואס דו האסט אין די היים דארף מען ארויסרוקן at a certain point. בערתי הקודש מן הבית, דאס הייסט ביעור, מען דארף יעדע פאר יאר, יעדע 3 יאר דארף מען ארויסנעמען אלע הייליגע זאכן פון די היים, אויב דאס דארף מען אויך טון, דאס דארף מען טון מיט מעשר שני, יא? אויב מען דארף דאס טון מיט כרם רבעי אויכעט, פשט איז, כרם רבעי איז קדוש, לאמיר זען די גאנצע זאך אינעווייניג. Again, what are we looking for now? אונז זוכן מיר פאר א ראיה אז מעשר שני ממון גבוה. Okay? אונזער ראיה גייט זיין פון די fact אז די פערדע יאר איז פירות איז ממון גבוה. און מען לערנט דאס ארויס פון מעשר שני. איז אויב כרם רבעי איז ממון גבוה איז מעשר שני ממון גבוה. דאס איז די הלכה פון ר' מאיר אז די לא קידש across the board ווייל ממון גבוה. לאמיר זען. תניא כוותיה דר' מאיר במעשר מאי. דתנן כרם רבעי. בית שמאי אומרים. כרם רבעי. בית שמאי אומרים אין לו חומש ואין לו ביעור. אויב איינער עסט עס בשוגג איז דארף ער נישט צוצאלן א חומש און מיט די ער דארף עס נישט ארויסרוקן פון דערהיים. בית הלל אומרים יש לו. ער האט יא א חומש און ביעור. ווייל ס'איז קדוש. בית שמאי אומרים יש לו פרט ויש לו עוללות פאר די עניים. בית הלל אומרים כולו לגת. די גאנצע זאך גיי מאך וויין פון די גאנצע זאך. מאי טעמא דבית הלל גמרי קודש קודש מעשר, מה מעשר שני יש לו חומש יש לו ביעור, אף כרם רבעי יש לו חומש יש לו ביעור, בית שמאי לא גמרי קודש קודש מעשר. און בית הלל לא אומרים כמעשר, כמאן סבירא ליה. בית הלל וואס לערנט ארויס אז אז כרם רבעי איז קדוש און מעשר איז קדוש. וואס האלט ער? אי כרבי יהודה אמאי כולו לגס, הא ממעשר ממון הדיוט, אלא לאו כר' מאיר. זייער גוט. קלאר? האלט ווי ר' מאיר. האלט ווי ר' מאיר אז מעשר שני איז ממון גבוה. אויב מעשר שני איז ממון גבוה לערנט ער אויס קודש קודש איז כרם רבעי אויך ממון גבוה. אויב כרם רבעי איז ממון גבוה האט ער ביעור האט ער א חומש, נעמסט די גאנצע זאך צו די גאס און נעמסט צו ירושלים ווייל ס'באלאנגט נישט פאר מיך ס'איז די אייבערשטער'ס פירות. פיין, ווייס איך אז די ערשטע הלכה אין די משנה, מעשר שני, איז די הלכה ווי די גרין, דא אויבן ווי ר' מאיר, מעשר שני בשוגג במזיד לא קידש, ווייל ס'איז די אייבערשטער'ס עסן, ס'איז די אייבערשטער'ס פירות, ס'באלאנגט נישט פאר מיך. ביוטיפול. יעצט, כרבי יהודה בהקדש, כרבי יהודה בהקדש מאי, איז איך האב געזאגט ווען מ'האט געלערנט די גמרא אז דאס איז די classic סתם משניות אין די גאנצע סוגיא, הקדש איז מתחלל בשוגג. הקדש גייט ארויס בשוגג, וועגן דעם דא איז הקדש בשוגג קידש, ווייל הקדש גייט ארויס בשוגג, במזיד לא קידש ווייל ס'איז נישטא קיין מעילה במזיד. דתנן, שילח ביד פיקח, איינער שיקט מיט א פיקח, מיט א נארמאלע adult, איך שיק אים, איך איך האב געלט פון הקדש, און איך זאג אים גיי קויף מיך א donut מיט די געלט, יא? יעצט ער גייט און ער קויפט א donut, נזכר עד שלא הגיע אצל חנווני, איך האב זיך דערמאנט, למשל יא, אויב שלומי שיקט בוני צו גיין קויפן donuts, קען זיך נישט פארשטעלן אזא מעשה, יא? ער געט אים 135 דאלער, ער זאגט אים, וואס? 32, okay, 132 דאלער, און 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 ער זאגט אים, גיי קויף מיך donuts. יעצט, ס'ווענדט זיך, אויב איז ער פאר ער איז אנגעקומען צו Hot Bagels, ווי איז געווען Hot Bagels, אויב פארדעם האסטו דיך דערמאנט, איז דעמאלטס, again, עס איז געווען א שוגג, יא, די גאנצע זאך בעצם איז געווען א שוגג, אבער, אבער אויב דו האסט דיך דערמאנט פאר ער איז אנגעקומען צו די store, איז דעמאלטס ביסטו שוין נישט קיין שוגג, ביסטו א מזיד, איז ער נאר ער א שוגג, איז ער מועל. אבער אויב די גאנצע צייט האסטו נישט געדענקט, ביסטו מועל. דאס איז די מעשה. שילח ביד פיקח ונזכר עד שלא הגיע אצל חנווני. again, ניין, גראדע ער נישט מועל, די חנווני מועל לכשיוציא. איז איז די חנווני העט מועל זיין ווען ס'וועט ארויס ווען ער גייט עס spend ן. ווילאנג ס'זיצט ביי אים. פארוואס? זע איינער, איז וואס זעסט, איז וואס זעסטו פון דא? וואס זעסטו פון דא? אז דו ביסט שוין נישט מועל, ווייל דו קענסט נישט מועל זיין ווען דו ביסט א מזיד. דו קענסט נישט מועל זיין. זעט זיך אויס ער איז נישט מועל, ווייל ס'איז נישט זיין געלט, ווייל ס'איז נישט זיין געלט לכאורה, right? ס'איז נישט דיין געלט, ווי מאכט אז דו זאלסט מועל זיין? יא? so דו ביסט נישט מועל ווייל דו טוסט זיין שליחות און ס'איז נישט דיין געלט. ס'איז קלאר? זייער גוט. איז וואס זעט מען פון דעם? כ'הער נישט? ער דארף נישט וויסן, ס'איז זיין געלט, און ער איז א שוגג, exactly my point. זעסטו פון דעם צוויי הלכות, זעסט נישט נאר איין הלכה, זעסט דא צוויי הלכות, די חנווני איז מועל ווייל ער ווייסט נישט, און די בעל הבית איז נישט מועל ווייל ער ווייסט יא. זעסטו, זעסט דא קלאר, הקדש במזיד, איינער, beautiful, gorgeous, זעסט די ביידע פרטים פון די משנה, סיי במזיד נישט מתחלל, סיי במזיד יא, בשוגג יא מתחלל, beautiful. אז ער ווייסט נישט וואס גייט מיך וואס איז אויב א רשי זאגט רשי? פארוואס זאגט רשי אזוי? אונז האבן געזען דאך מ"א עמוד ב'. ווייל נישט די שליח מועל ווייל אזוי האבן אונז געזען אויף מ"א, יא? גערעכט. אונז האבן געזען מ"ב עמוד ב', מ"ב עמוד ב' האבן אונז געזען. איך בין נישט זיכער. יא דאס איז די אנהייב פון די זעלבע משנה. פיין, לאמיר גיין ווייטער. לאמיר ענדיגן שנעל. פרעגט די גמרא, כרבי יהודה במעשר מי לא תנן, ס'איז אויך דא א סתם משנה אז מעשר שני ממון הדיוט. ס'שטייט הפודה מעשר שני שלו, איינער וואס איז פודה מעשר שני, יא, meaning איינער וואס לייזט אויס די מעשר שני פון געלט, מוסיף עליו חמישיתו, דארף ער צוגעבן א חומש. יא, meaning די מעשר שני בעצם איז ווערט 100 דאלער, דארפסט צולייגן א חומש וואס דאס איז 120 דאלער. בין משלו בין שניתן לו במתנה, סיי אויב די מעשר שני איז זיינס, סיי אויב די מעשר שני האט אים איינער געגעבן א מתנה. פרעגט די גמרא, מני אילימא ר' מאיר, מי מצי יהב ליה במתנה? והא מעשר ממון גבוה, דו קענסט געבן די אייבערשטער'ס געלט, די אייבערשטער'ס מעשר א מתנה, ווי קומט דא אריין? לאמיר זאגן אויב איך געב דיך grapes, דאס איז דאך די גאנצע קאנצעפט פארוואס איז נישט מקדש, אויב ס'איז מקדש קען איך געבן א מתנה אויך. ר' מאיר האלט מעשר ממון גבוה, פשט ס'איז נישט דא צו געבן, מ'קען נישט געבן א מתנה. אלא לאו רבי יהודה. אה, זעסט אז סתם משנה ווי רבי אז מ'קען געבן א שיין מנה ניין, לא לעולם ר' מאיר, והכא במאי עסקינן, כגון דיהבנא ניהליה בטיבלא, איך האב דיך געגעבן טבל, פון די טבל דארפסטו אראפנעמען מעשר שני. יא? מיני איך האב דיך נישט געגעבן פארטיג קום נישט אן אזוי. איך האב דיך געגעבן הונדערט דאלער ווערט פון עפלעך, פון דעם דארפסטו אראפנעמען תרומה, מעשר ראשון, מעשר שני, מעשר שני, יא? יעצט די מעשר שני, איך וואלט געוואלט מיינען איז דא א וועג פון אנקומען, איך זאל, ס'איז דא א וועג פון אנקומען מתנה שלא הורמו כמי שהורמו, עפעס וואס מען מוז אראפנעמען, קוק איך שוין אן ווי איך האב עס דיר געגעבן, איך האב דיך נישט געגעבן הונדערט דאלער ווערט פון עפלעך, איך האב דיך געגעבן בעצם seventy eight דאלער ווערט פון חולין, יעצט again, די דו גייסט עס דארפן אפשיידן, אבער איך קוק עס שוין אן ווי 10% איז מעשר ראשון, 10% איז מעשר שני, און 2% איז מעשר תרומה. קא משמע לן אז איך קען געבן א מתנה אזוי און היות ס'איז טבל אינגאנצן. ווייל די רגע וואס איך בין מפריש מעשר קען מען עס שוין נישט געבן. איך וואלט געוואלט מיינען אז אויף פארדעם קען איך שוין אויך נישט געבן. קא משמע לן, והא מעסקינן כגון דיבן אלא בטילה וכספים מתנה שלא יהיה כמי שלא יהיה מדמיין. ס'איז נישט כאילו מ'האט שוין אראפגענומען. לאמיר יעצט ברענגט מען די זעלבע ראיה פון נטע רבעי, נטע רבעי אבער קענסטו נישט קענען זאגן מתנות שהורמו, ווייל נטע רבעי דארף מען נישט אראפנעמען, ס'איז נישט תלוי אין דיין הפרשה, נטע רבעי איז א מציאות אז ס'איז געוואקסן די פערדע יאר. תא שמע פודה נטע רבעי שלא מוסיף את חמישית ובאמת שלא משנה לו בתורה מנה. אלא אמר רבי מוציא לו והוא גם רקודש קודש ומעשר, אלא רבי יהודה, מרא לעולם רבי אוכל מאי עסקינן גנדו ולא קשי סמודר, דלא כרבי יוסי, דאמר סמודר מרא שפרי. לאמיר זאגן וואס דאס מיינט. לאמיר זאגן וואס דאס מיינט און מיר זענען באזן ביידע פון די ראיות וואס מ'האט געענטפערט. ס'דא levels פון א פרי ווי ס'וואקסט ביז ס'געצייטיגט. סמדר איז ווען די flower, ס'האט גע flower ט, יא, שוין ארויסגעקומען א קליינע, א קליינע ס'האט א P מיט א U, א נישט א stub, א קליינע bud, bud, יא, די buds האבן שוין, איז פון דעם האט ער גענומען, איז איז פון דעם האט ער גענומען מעשר שני, דאס איז א סמדר, יא? ניין, שוין א step שפעטער, ס'האט שוין אנגעהויבן וואקסן און ס'איז דא אביסל דארט, יא? ס'האט שוין אנגעהויבן וואקסן אביסל, דעמאלטס, רבי יוסי האלט אז יענץ איז נישט קדוש, ווייל יענץ איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'האט נישט גע ripen ט, ס'ווערט נאר קדוש, I'm sorry, רבי יוסי האלט אז, ניין, רבי יוסי האלט סמדר אסור מפני שהוא פרי, סמדר איז אסור ווייל ס'איז יא א פרי, און די תנא דא האלט אז סמדר איז נישט אסור ווייל ס'איז נישט קיין פרי. יעצט וואס איז דא געשען? דאס איז נטע רבעי, נטע רבעי איז קדוש ווען ס'וואקסט, יא אבער ס'ווערט נאר קדוש ווען ס'בעצם הייסט א פרי, איז ער האט עס גענומען א step פריער, ווי רבי יוסי האלט ס'איז שוין א פרי אבער די חכמים האלטן ס'איז נישט קיין פרי, איז וועגן דעם דארט אין יענע stage קען ער עס אוועק געבן ביי מתנה. ס'איז נישט ערלה, ס'איז נישט אהין נישט אהער, ס'איז נישט ערלה ווייל ס'איז די פערדע יאר. נאכאמאל, ס'איז נישט ערלה ווייל ס'איז די פערדע יאר. מצד שני ס'איז נישט נטע רבעי ווייל ס'איז נישט קיין פירות פון די פערדע יאר, ס'איז גארנישט. און ממילא, און ממילא די יענע נטע רבעי, יענע נטע רבעי, על כל פנים דאס יא, ס'איז מורא'דיג funny, אויב אזוי פארוואס דארף מען געבן א חומש אויף דעם? פארוואס דארף מען געבן א חומש אויף דעם? פארוואס דארף מען געבן א חומש? קענסט מיר מסביר זיין? זייער אינטערסאנט. ס'זעהט דא אויס אז א חומש דארף מען געבן, ס'האט א קדושה, עטוואס. איז גיימער דאס דארפן ממשיך זיין מארגן. אבער ס'דא דא א שטיקעלע סתירה דא, יא? פיין. לאמיר, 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 לאמיר wrap ן up. מארגן גיימער, מארגן גיימער צוריק קומען צו דעם. okay? יעצט, let's wrap up ווי מ'האלט דא. אונז האבן געהאט א משנה וועגן איינער וואס איז מקדש א פרוי מיט הקדש אדער מיט מעשר שני. מעשר שני, זייער גוט. מעשר שני האלט ר' מאיר across the board אינה מקודשת בשוגג במזיד, רבי יהודה האלט בשוגג נישט במזיד יא. פיין. פארוואס? ער האלט מעשר שני באלאנגט פאר די אייבערשטער, ער האלט מעשר שני באלאנגט פאר דיך. זייער גוט. יעצט, די הלכה איז ווי ר' מאיר. פיין. ווי פארוואס די הלכה ווי ר' מאיר? ווייל איך זעה נטע רבעי בית הלל האלט אז ס'איז ממון גבוה. נטע רבעי איז ממון גבוה, און דאס לערן איך פון מעשר, איז מעשר ממון גבוה. beautiful. הקדש האב איך א סתם משנה ווי רבי יהודה, וועגן דעם בשוגג, הקדש גייט ארויס לחולין, קענסט אויב איינער מקדש א פרוי בשוגג ער ווייסט נישט אז ס'איז הייליגע געלט, איז די פרוי מקודשת, במזיד איז זי נישט מקודשת ווייל ס'איז נישטא קיין מעילה במזיד. פיין. איז אונז האבן די צוויי ראיות האבן מיר יעצט געוואלט ברענגן, זענען געווען אנדערע משניות, ווי שטייט דארט אז מ'איז מוסיף א חומש אויב איינער האט באקומען אדער מעשר שני אדער נטע רבעי במתנה, כ'האב געזאגט, איז די ערשטע האב איך איינגעזעצט אז מ'רעדט אז ס'איז נאך געווען טבל, וועגן דעם האב איך עס געקענט אוועקגעבן, און די חידוש איז מתנה שלא הורמו איז כמי שלא הורמו, איך זאג נישט אז פאר מ'געט עס האט עס שוין א דין כאילו איך האב עס געגעבן, און די צווייטע דין האב איך געזאגט איך האב עס געגעבן פאר די step ווי ס'ווערט אינגאנצן קדוש, ווייל ס'איז נאך א סמדר. דאס איז די שמועס יעצט. די שמועס אויף עמוד א' איז געווען א אנדער א alternative מהלך אין פארשטיין אונזער משנה, נישט פשט אין ר' מאיר, יא, פארשטיין ר' מאיר. אז נישט פשט ר' מאיר האלט אז אז הקדש איז איז מען מתחלל נאר במזיד נישט בשוגג ווייל די פרוי וויל נישט בשוגג אז הקדש חל על ידי, ניין, ר' מאיר האלט אז אייביג איז הקדש מתחלל בין בשוגג בין במזיד, און די סיבה וואס אונזער משנה איז מען נישט מתחלל בשוגג איז ווייל ער האלט אז לא ניתנה תורה למלאכי השרת און מען רעדט נאר פון בגדי כהונה, לא ניתנה תורה למלאכי השרת און בשוגג איז לכתחילה בשוגג אין עפעס וואס איז דא א אונס מען גייט אן האבן, איז אפילו ווען דו ביסט מקדש א פרוי בשוגג מיט דעם גייט עס נישט ארויס גיין לחולין, אבער למעשה די גמרא איז אפגעפאלן פון דעם.